penyimpangan yang mengatasnamakan sufi. Ikuti ka tengok, mereka itu gunakan bangsa meulaén bacut itu ka terpengaruh. Biasa jih, ata hana timbul-timbul hayeue-hayeue, ban meupeunakheun beda dengan kebiasaan, itu ka terpengaruh, kan? Gara-gara mubat, boleh mubat. Nah, pengalaman tu kira meunoe. Watèe mata baik boleh ni. Bahkan keu peuti di sidang, saboh jamaah nyang ya ikot-ikot keudeh phon teuteuk poh 1 malam. Ureueng gampông nyan dah. Ya, ureueng cek mulu deh. Ya, ureueng cek mulu. Meunoe. Lôn tanyong bak ureueng nyan, "Hai Teungku, inan di lam pusaka dum gurèe-gurèe muphom teuteuk poh 1 malam keudeh untuk phon teuteuk deh. Keu peue nyang leubeh bak gurèe droeneuh?" Oh, mak. Hai Teungku, lôn hana tu'oh lom, nyan tu nyan. Ya. Watèe jih lôn peuet bak nyan, teunang até keuneuk meurumpok indah lôn nyan. Ya, rupa jih, rupa jih na nyoe na sihé. Na nyan, na peue tukang jih nyan. Gubet dan gubet tu, jih iya. Nyan tu keunan keu jih, dicok jiwa jih. Nyan masalah jih. Jadi anu, nyan bèk teupeungaruh ngon hal lagèe nyan. Nah, payah kalon lé Pak Guru dan soe-soe gurèe. Nyan hana soe gurèe ureueng gampông. Nah, meunyoe hana sanad keu ilmu nyang jelas, jangan diterima sebagai seorang guru. Meunyoe guru, guru jiôh hana meusoe, bèk peucok ileumèe lé, sabab kah gurèe. Nyang ka meusoe gurèe, baru jipatéh. Mana jipatéh. Ya, nyan ni kunci jih. Nah, dan sikalan, meunakeun penyimpangan yang mengatasnamakan sufi. Yang pertama, keyakinan hulul dan ittihad. Nyoe na deungoe-deungoe wahdatul wujud, na hulul Allah menempat pada makhluk, dan menyatunya makhluk dengan Allah. Nyoe nyang harus dihindari. Nyoe nyang peugah bahwa Allah na bak makhluk, oh, tak makhluk na Allah, ini salah pengertian. Nah, kon makna oh tak makhluk na Allah, mali na Allah bak makhluk nyan, kon nyan. Tetapi oh takalon segala ciptaan nyan deuh kuasa Allah, bahwa Allah nyan na, kon satu na, kon bak tisu nyoe na Allah. Tapi oh tak tisu deuh inoe kuasa Allah, nyan makna jih. Jadi, nyoe nyang peugah bahwa na Allah bak makhluk, nyan penyimpangan. Jadi, sesat dalam memahami hulul wal ittihad. Nyoe nyang pertama. Baik, hana mungkin dah jelaskan juga, nyoe pernah nyang garis besar betul. Yang kedua, mengabaikan syariat dalam bunoe. Biasa jih ureueng-ureueng nyang peugah droe ahli sufi nyan mengabaikan syariat. Beutôi nyoe, nyang beuet syariat kan ureueng-ureueng baca, ureueng-ureueng laén nyan, ureueng laén phon nyan. Nyoe kamoe kadang hakikat hana pakai syariat. Nyan penipuan nyang nyata. Ya, nyan penipuan nyang nyata. Nyang geupeugah ureueng hakikat hana pakai syariat, nyan salah. Bahkan, ureueng nyang memang droe ahli sufi hanjeuet geupeudeuh droe salah syariat. Nyang peudeuh gadôh pernah keu keramat nyan. Nyoe kunci jih. Meunyoe na geupeudeuh-peudeuh droe hebat, droe gaya keramat hana macam lé, nyan gaya gadôh keramat, ka sufi. Dari malée dan dosa meunyoe jiteupeue lé gadôh keramat nyan, meunyoe jiteupeue lé gobnyan keramat. Nyoe ahli sufi. Jadi, memang ka geupeugah droe hana macam lé, sembahyang kepada Nabi, kepada awak pasal nyan, awak hakikat hana peulé. Nyoe keuh paling sesat dan menyesatkan, bahaya sangat. Nah, kemudian, nyang keulhèe, meyakini lebih utama wali ketimbang kenabian. Nyoe na keubahagian anggapan ureueng sufi bahwa wali leubeh utama. Nabi ka hana deungoe sigoe nyang lagèe wali nyoe. Hana bak Nabi keuneuk pulang puléh nyan. Nah, tapi nyoe keusalahan nyang nyata bahwa leubeh keuwalian daripada kenabian nyoe keusesatan. Nah, pangkat nabi hana diproléh, tapi pangkat wali bisa dikejar dengan taat segala macam. Ya. Pangkat nabi nyoe hana, walaupun taék paling lambung pada ibadah, han trok. Kecuali geubri lé Allah Taala, han trok pangkat nabi nyoe. Tapi wali nyoe bisa ditempuh dengan berbagai tahapan yang harus ditempuh. Nah, jadi meunyoe mantong mana anggapan bahwa hebat that wali-wali nyoe ketimbang nabi, nyoe salah. Setiap nabi dia wali, tapi wali bukan nabi. Nyoe yang harus diingat. Nah, kemudian yang keulibet, menghalalkan perkara haram. Nyan meunyoe ka jeuet keu ahli sufi, ka keuramat, lupa jeuet baju. Ka hana beda lé. Hana beda lé antara haleue ngon hareuem. Bagi ureueng masalah bui lé, sama ngon pernah ngerti ilmu nyang masalah. Karena hana beda ureueng nyan. Nah, makhluk aduh memang. Pih beunor kan. Nyoe pak racun, nyoe pak usun, pilih racun beunor. Racun ada, nyoe harus pilih nyang racun ngon usu, harus pilih racun, nyoe sama. Nyang tinggi kan. Ya, watèe dak racun ngon usu, cok usu, macam racun, nyang pikir. Pengenayaan. Jadi, bagi peunateuk nyoe harus peunateuk kritis dalam tateurimong setiap ilmu. Kemudian salah memahami fana basyariah. Ini mungkin ada yang belajar dulu. Fana basyariah. Na anggapan nyang salah teuntang fana basyariah. Makna fana basyariah bak manusia nyoe na sifeuet keumanusiaan. Pajoh peue, sakét, seunang, susah, meukawen, hal-hal laén nyang memang nyan sifeuet keumanusiaan. Nyoe na fana gadôh geutanyoe mandum. Makna gadôh, keutika geutanyoe tatreun deuk hana deuk lé segala macam, nyoe seolah-olah geutanyoe ka menyatu ngon Khalek. Ya, seolah-olah dia begitu beuna kheun ka hana lé sakét, ka tanggong, ka terasa ka hana lé, seolah-olah dia ka menyatu ngon Allah, hana kheun lé manusia geutanyoe. Nyoe keusalahan nyang harôh neuingat. Kiban nyang beutôi? Nyang beutôi, fana basyariah, seluruh apa yang kita kerjakan, peue mantong nyang tapeubuet hana nilai karena kita manusia, nyang na Allah Subhanahu wa Taala. Nyan makna fana basyariah. Seluruh perbuatan yang dibangsakan kepada manusia tidak ada artinya. Peue nyang tapeubuet, peue ibadah, segala apapun tidak bernilai sama sekali. Hana arti nyan. Nyang na Allah Subhanahu wa Taala. Nyan makna fana basyariah. Jadi, han deuh droe nyang di Allah. Nyan makna fana basyariah. Kon hana sakét lé, kon hana deuk lé, kon peue-peue tidak. Jadi, nyoe salah dalam memahami fana basyariah. Nyoe juga sufi menyimpang. Ya. Yang terakhir, yang keenam, enam boh tapeugah, keliru dalam memahami, melihat yang gaib-gaib. Nyoe iya lom. Lagèe bunoe nyan nyang lôn peugah teungku bunoe nyang di Mulu bunoe. Geupeugah lagèe watèe geuwoe tangke, krueng teukuk nyan. Watèe keu malam di bulan ke, ilôn teungku kan lôn kujak bak kuta, hana lagèe nyoe. Watèe lôn woe bak teungku nyan luar biasa, watèe malam lôn woe mangat teungku, teungku hana teungku lé, yai-yai, bahkan hana teungku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, teungku bak hal laén. Nah, meunoe cerita. Lam kitab mungkin peureulèe na bak lôn, meunoe geupeugah. Na sidroe murit geukheun bak gurèe, "Hai gurèe, lôn 'oh malam na ka padub malam lôn lumpoe lôn eu Allah meucahaya." Allah meucahaya. Ya. Di geupeugah bak gurèe, untông lôn bak gurèe. Ah, di geupeugah, "Nyoe meunan, nyoe, tiep malam lôn memang ka hebat that ibadah lôn ngon gurèe." Ka hana ibadah lagèe nyoe, baru ubak lôn, ka Allah malam. Oh, deungon lôn teuh Allah meucahaya Allah. Oh, meunoe. Eunteuk malam, nyoe ka kheun doa nyoe, ka éh, watèe meurumpok ngon cahya, ka breh haba. Breh haba. Ya, watèe meurumpok lam cahya, meurumpok laén cahya, ka breh haba. Jadi, begitu beuna kheun éh malam, di lumpoe lom beuna kheun cahya nyan. Udah di abah. Mai di abah ada cahaya nyan. Ada cahaya ulu. Cit jén ulu ya. Jén ya. Bak di abah ada lagi. Wah, maka selamatlah murit nyoe. Ilapor bak gurèe, meunyoe na iktikeuet laén lam kan. Uma ka hireuen keu gurèe, gurèe dah gurèe kayong lom. Nyoe ka sah. Sering lagi nyang masalah, ban ka deuh-deuh nyang laén-laén, hana peugah hayeue droe ngon gurèe. Nyoe nyang bahaya. Oh na masalah hal laén, lapor bak gurèe. Nah, bèk salah cok kurang dari jawaban. Nah, di nyoe pun hal-hal yang kira-kira yang menyimpang, yang belum pikir penting untuk tinoe, hanya perlu peugah untuk tinoe yang menurut ke. Tapi, na pada kasus yang terjadi, baik kamu di Rembang, na, perlu guna pakai ngono, apa lain. Sehingga penting nyoe beuna sebagai takawal etiket umat bèk salah. Salah saboh tugas muda adalah mengawal etiket umat lagèe ulôn peugah.